Нӕ дарддӕры ӕрмӕг та сарӕзтам социалон хызӕгты. Новосибирскаг туристкӕйы къамтӕ Ирыстоны кадджындӕр кувӕндон Рекомӕй куы апарахат сты, уӕд ирон адӕм кӕдфӕндыдӕр стыр аргъ кодтой кувӕндӕттӕн. Нӕ уазӕг кадджын бынат кӕй бабӕрӕг кодта ӕмӕ уыцы хъуыддаг быцӕутӕм кӕй расайдта, уый не ппӕт дӕр федтам. Ахӕм цаутӕ фӕстаг рӕстӕг арӕхӕй-арӕхдӕр цӕмӕн кӕнынц, уыцы фарстӕн дзуапп агурӕг араст ис ме мкусӕг Хуасдзауты Алинӕ. Кӕсӕм ын йе рмӕгмӕ. Уӕрӕсейаг туристкӕ ахӕм быцӕу расайдзӕн, уый куы зыдтаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, йӕ къах дӕр не рбавӕрдтаид нӕ республикӕмӕ. Ӕрӕджы уыдис Цӕгат Ирыстоны уазӕг, бабӕрӕг кодта Цъӕйы ком. Йӕ фӕндаг ракодта Рекомы кувӕндоныл. Ӕмӕ стыр масты бахауд. Фаутӕ ӕмӕ ӕртхъирӕнты бын фӕцис. Чи йӕ ӕнӕпълан ӕмӕ ӕнӕгъдау, чи нозтджын. Ӕвӕццӕгӕн, туристкӕ аххосджын дӕр уыйбӕрц нӕ уыд, адӕм куыд сабухтой. Уымӕн ӕмӕ арӕхдӕр кӕм хи куыд раст дарын хъӕуы, кӕдӕм цӕуӕн ис ӕмӕ нӕй, уыдӕттӕ бӕлвырдӕй туристтӕ нӕ фӕзонынц. Ахӕм хъуыдыйыл хӕсты ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Стыр Ныхасы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй туризм у нӕ республикӕйы бындурон рахӕцӕнтӕй иу, ӕмӕ уыцы хъуыддагмӕ хъӕуы лӕмбынӕгӕй ӕркӕсын. Туризм ӕнӕмӕнг парахат кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй мӕнӕн ис тынг рӕсугъд ӕрдз, ис нӕм бирӕ цымыдисаг бынӕттӕ. Фӕлӕ туризм куыд парахат кӕнӕм, уыимӕ мах хъуыдымӕ гӕсгӕ парахат кӕнын хъӕуы зонындзинӕдтӕ дӕр, стӕй мӕнӕ паддзахадон мадзӕлттӕ чи сты, сӕ мӕнӕ се рбацыд, сӕ сӕ ӕрлӕуд. Алы турист дӕр, ӕвӕццӕгӕн, куы ӕрцуадӕй хъуамӕ зона, кӕдӕм цӕуы, ахӕм цы ӕгъдӕуттӕй, цы адӕм цӕры, цы истори, цы бынӕттӕм цӕуынц, уыдонмӕ куыд цӕугӕ у, ӕмӕ уыдӕттӕ хъуамӕ зоной. Мӕ нӕ уайдзӕн, мӕнӕ интернеты кӕй сӕвӕрынц, арӕх уыцы хабӕртты дӕр дзы нӕ уайдзӕн. Стыр Ныхасы уӕнгтӕ нӕ республикӕйы хицауадмӕ фӕнд кӕнынц курдиат бахӕссын, цӕмӕй сӕрмагонд закъон сфидар кӕной. Кӕд ӕмӕ уазджытӕ алкӕд нӕ фӕзонынц хи кӕм куыд дарын хъӕуы, уӕд уыцы фау дывӕрӕй ӕрхӕссӕн ис бынӕттон цӕрджытӕм. Ӕмӕ кӕд уазӕгӕн истытӕ ныххатыр кӕныны амал ис, уӕд нӕхиуӕттӕн сӕ цӕсгом ӕмӕ сӕхӕдӕг. Искӕмӕн фидистӕ кӕныны бар дӕр сын нӕй, уымӕн ӕмӕ уыцы бынӕттӕ никӕй бӕрны сты закъонмӕ гӕсгӕ. Уыдонӕй куы бафӕрсай, уӕд, уӕд дын афтӕ зӕгъдзысты, ӕмӕ сымах чи стут, цы бындурыл мӕ фӕрсут, цӕмӕ мын зонд амонут, ӕз мӕхӕдӕг мӕн куыд фӕнды, афтӕ кӕнын, зӕгъгӕ. Мӕн ын уыцы фадӕттӕ хъуамӕ радта закъон. Ӕмбарын кӕнын, ӕмбарын кӕнын, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр хуызы уыцы кувӕндӕттӕн се ппӕт кӕд ӕмбойны къухы нӕ бафта, уӕддӕр хъуамӕ сӕ сӕйрагдӕртӕ ӕппӕтадӕмон кувӕндӕттӕ чи сты, уыдонӕн хъуамӕ цыдӕр уагӕвӕрд уа. Ныхас кодтон хицауадӕй кӕимӕдӕрты, ныхас кодтон парламенты уӕнгтимӕ, ӕмӕ уыдон дӕр кӕмдӕр разы сты, Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ӕрбадын хъӕуы иууылдӕр иумӕ ӕмӕ ӕрныхас кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ тымбыл фынг куыд фӕзӕгъынц, афтӕ ма цыдӕр хъуыддӕгтӕй райдайын хъӕуы. Уымӕй уӕлдай ма ӕргом аздахын хъӕуы нӕ республикӕйы кувӕндӕтты ӕмӕ сӕ алфамбылайы сыгъдӕгдзинадмӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕхъӕн дунейы ӕрдзы хъӕбысы кувӕндӕттӕ бирӕ не сты. Нӕ рагфыдӕлтӕ сӕ сыгъдӕгӕй кувынмӕ сарӕзтой. Цӕуӕн сӕм нӕй, зӕгъгӕ дӕр ничи зӕгъы, фӕлӕ нӕ традицитӕ ӕмӕ культурӕ куыд амонынц, афтӕ хъуамӕ уа. Сӕрмагондӕй исчи куы ссӕуа уазӕг, мӕнӕ ды куыд загътай, Уӕрӕсейӕ кӕнӕ фӕсарӕнтӕй, мӕ фӕнды бацӕуын, йӕхи бафӕдзӕхсын, банкъарын, уӕд та йын бацамонын хъӕуы. Мӕнӕ иуырдӕм цӕуын, мӕ иуырдӕм афтӕ цӕугӕ у, мӕ афтӕ дӕхи дар, афтӕ бакӕ. Уый та ӕндӕр хъуыддаг у. Фӕлӕ мӕнӕ къордтӕ хонын, туристикон къордтӕ хонын, суанг табуйы нот Рекомы Реком рацарӕзтой, мӕнӕ цалдӕр азы размӕ фӕсивӕд басыгъди, ме рацарӕзтой. Незаманты, незаманты бӕстыхай нӕу. Ӕмӕ мын афтӕ ӕвдисынмӕ мӕ дзы къамтӕ сисынмӕ ну, туристтӕн мӕмӕ гӕсгӕ ницы пайда дӕтты, стӕй дӕр республикӕйӕн пайда дӕтты. Тынг бирӕ нӕм ис ахӕм рӕттӕ, кӕцытӕм фӕхонӕн ис туристты, ӕрдзон бынӕттӕ, стӕй арӕзт мӕртӕ Куырттаты комыртӕ ӕндӕр кӕмтты бирӕ. Уыцы хъуыддаджы туристон клубтӕй дӕр бирӕ аразгӕ у. Цы къордтӕ фӕхонынц нӕ цымыдисагдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр бынӕттӕм, уыдонӕн иу хъуамӕ рагацау бамбарын кӕной, цавӕр уӕлӕдарӕс скӕной ӕмӕ сӕхи куыд дарой, уый. Фӕлӕ, хъыгагӕн, бирӕтӕ уыцы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц. Махмӕ цы уазджытӕ ӕрбацӕуы, уыдонӕн рагацау бацамонын, цы мбӕлы хӕссын хӕринагӕй дӕр ӕмӕ куыд цӕуын хъӕуы дзаумайы. Ӕрӕджы нӕм уыдысты ӕртӕ сылгоймаджы, уыдон дӕр бафӕндыди рейкоммӕ бацӕуынмӕ. Цӕттӕ кодтой сӕхи, загътам сын, куыд ӕмбӕлы, сӕ сӕрбӕттӕнтӕ дӕр бакодтой. Ӕмӕ аивӕй бацыдысты, кӕдӕмты ӕмбӕлы сылгоймагӕн, уырдӕм ӕмӕ тынг хорз. хъуыдытимӕ ацыдысты, уымӕ гӕсгӕ уыдон дӕр дарддӕр парахат кӕндзысты Ирыстонмӕ ис цӕуӕн. Фыццаджыдӕр чи нӕм бацӕуы уазджытимӕ, уыдонимӕ куы кусӕм хорз ӕмӕ уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ хъуыддӕгтӕ рӕстмӕ цӕудзысты. Иннӕрдыгӕй та мӕнӕ цы бынӕттӕ нӕм ис, уыдонӕй бирӕтӕ цалцӕг кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ уыцы хабар дӕр, уыцы хабармӕ дӕр куы скӕсиккам, ӕмӕ хуыздӕрӕй куы кӕниккам, уый. Ацы дзырддаг хъуыддаджы тыххӕй кӕимӕ аныхас кодтам, уыдон се ппӕт дӕр хӕсты иу зондыл. Уазджыты сӕхи куыд хъуамӕ дарой, уый сын хъӕуы амонын. Гуырысхо йыл ничи кӕны, иууылдӕр разы кӕй уыдзысты ӕгъдау ӕххӕст кӕныныл, ууыл. Суанг ма йӕ парахат кӕндзысты сӕ социалон хызӕджы сыфтыл дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.